Ñamba'e. Mba'éiko kemécho? Ejavy ta presentami peteĩ che costilla pehẽngue. Añetéiko emáiko ha'éina kemécho. Péva hína ñamba'e. Añete iporãite. Mucho gusto, señorita. Ndikatúi chéne piko ñamba'e nde estilo-pe japu'aimi chéve ko mitãkuña ko'ápe. Cómo no, jaháto hese. Eh, ágo omerece che amigo kuñataĩ porã. Oĩ onde ã etopa kemécho. Kalecitahágui péro la atopa. Kemécho. Ñatende porãke che aindy ko'áre. Kua che costilla pehẽngue oĩ héra. Ikatúpa che reindy ajami pende ypýpe Areko hag̃ua hasýpe ymáma aipota va'ekue Tapokomi nderehe ha rohetũ nde syvápe Yramo pende rovápe taraha ne ryakuãngue. La suerte roñaroko'ẽnte, banda ñaronase he'i akuñataĩ. Aciertoite upéva. Moõ piko eju efemi chupe nde barba. Upéva ndajerure ikatúramo che áma Tapyta jepe con la gana upe rire nderehe. Oñontende voi, jambai ha kemecho'i. Che costilla pehẽngue ningo che la ahekáva. Roberto Martínez eju ñahendumi. Ha según che apensáva nde voi hína ha'e. Uh, kemecho'i. Anína kemecho embotavy mitãkuña ajeno che iporãitereíngo ácha. Mba'etekóiko, mba'éicha epyta aime hendie hína. No che aiméma che rekuaráma ku mandi'óicha. Eh. Ata ñe'ẽ ñasẽva hína. Hétamango akorre ha avavépe ndahayhúi, ndeichagua ndajuhúi mamove che yvoty. Gracias, kemécho. Ndaipochyichéne nde sy, ne hentekuéra entero, porque che ningo soltero ha rohayhu che reindy. Kemécho, anína kemécho embopuku che aja'u hag̃ua la sopa iporãite la ne novia. Ahátama ndi añeporã ñasẽva ha upéi ja ahecháma voi chupe. Ja ha upéva che gusta la deporte. Péicha che hermano. Aháta nde rogaitépe ñañe'ẽ porã ko'ẽrõ. Antendéma oikótama la La casamiento. che idea osẽrõ mba'énepa nde ere. Pépe jalítoma. Tajerure nderehe ñamendámandi enseguida. Ha péa ha'e. Nde voínte ko mi vida la che costilla pehẽngue. Ói, takeme che hasýpe osẽ la ijidéape ko aña ra'y.